Haleluya. Hallelujah. Nantsi isolution kuYesu. Ungafi wedwa zii-problems, ungafi wedwa zii-depression, ungafi wedwa si-stress, ngoba leyo yileyo mithwalo. Ungafi wedwa ngumvandedwa. NakuYesu uyakumema namhlanje, uthi uza kothula lo mthwalo, uthi uza kothula, ngoba kaloku noba ungaba nabahlobo uhlunyuka nabo, kodwa into ingqongqozela wena izihlobo zezingekho, kodwa umthwalo wona ukusinda emagqeni. Kodwa nanku Yesu ekumema namhlanje esithi ungazenzakalisi, ukhona yena, awedwa, ukhona yena, ukhomba ukwathula lowo mthwalo lowo. Noba ungumama uyasindwa ngumthwalo, usindwa ngumthwalo ngowabantwana. Noba ungutata uyasindwa ngumthwalo, noku Yesu uyakhulula yena. Simazi ukuthi wasehlukanisa neziyobisi, simazi ukuthi wasehlukanisa nobukoli. Noku Yesu okhululayo uyakumema namhlanje. Kudala uthwala idyokwe yomkhoboka, kudala uthwala idyokhwe, abanye sebecinga uzibulala, kodwa ungazibulali. Nasi isisombululo, nasi isisombululo. Ungabi sazitya ezo pilisi zokuzibulala. Nasi isisombululo. Ungabi sazilahlela etyaleni. Nasi isisombululo esinguYesu. Nasi isisombululo. Haleluya! Uyasimema uYesu namhlanje, kwaye ndiyakuqinisekisa impilo yakho ngeke yafana. Haleluya! Awuwedwa. Uthi uYesu, ithabatheni eyam idyokhwe. Xa uthabatha idyokhwe kaYesu, wothula imithwalo, wothula imithwalo ibikusinda. Uthi ithabatheni ngoba ilula. Nantsi indawo endiyithandayo. Uthi imiphefumlo yenu, imiphefumlo yenu seningena mall, imiphefumlo yenu nisezimotweni. Uthi uYesu ke neza kumo, imiphefumlo yenu niya kuyifumanela ukuphumla. Zininzi into ezihlupha umphefumlo, akhona namanxeba omphefumlo, kodwa ukusifumanela ukuphumla nakuYesu. Wafa ngenxa yakho, wabethwa ngenxa yakho. Yini mntasekhaya, akumelanga kube njalo. NakuYesu nansi indawo yokuphumla. Yini mama, yini dadewethu, nansi indawo yokuphumla. Nasi isimemo sezulu. Izani nonke nina basindwayo, babulaleka imithwalo, ndaninika ukuphumla, uxolo lwasemphefumlweni. Banintsi abantu abazibulalayo ngoba abanaxolo emphefumlweni. Banintsi abantu abakhala ubusuku nemini, kwathi kwakohla bungehli ubuthongo, ekhala ngenxa yeemeko. Kodwa nantsi indawo yophumla, nalisango, nalisango longena, nabu ubomi obungunaphakade. Nantsi indawo etshintsha umntu, nantsi indawo yokuphumla, ungabi sazenzakalisa. Nantsi indawo yokuphendula le mibuzo esibuza yona xa wehlelwa ziimeko, uba kutheni na wena. Nantsi impendulo. Izani nonke. Uthi uYesu yakho idyokhwe ilula, nakuyifumanela ukuphumla. Niyamenywa. Akakhethi ibala lamntu, akakhethi uba unantoni. Akakhethi ntoni. Ngoba kudala uzigweba wena. Akabali izono zakho. Ngoba ungazigweba ngazo. Akabali bunqila bakho. Akabali bukoli bakho. Akabali izono zakho. Kodwa uyakumema. Uthi yiza. Imphefumlo wakho uzawufumanela ukuphumla. Haleluya. Umphefumlo wakho uyawundululwa, uthundeze, uxole, unomphefumlo okhululekileyo. Uthi indoda enobutshinga bayilahla iindlela zayo, ibuyele kuYehova, yoxolelwa kalukhulu. Noku Yesu bathandekayo zaseFilipi, noku Yesu uyaphila, simazi kuthi naku Yesu uyaphila, wafela wena noma ubizwa ngantoni, kodwa wakufela, noma unamali, kodwa wakufela. Athi ngoba yasawisile usizi nalo lumilotha emnqamlezweni, nazi inhlungu emnqamlezweni ngenxa yakho, wabethwa ngenxa yakho, wasemthimbeni omkhulu uzofumana ukuphumla. Into endiyithandayo ngoYesu ukunikeza uxolo, ube noxolo emphefumlweni, akunike ubomi obungunaphakade. Uthi okholwayo kubo noma ngafa kulo mhlaba, kodwa uyawuphila ngonaphakade. Nabu ubomi obungunaphakade. Yizani nonke nina abasindwayo babulalekayo ngumthwalo, uya kuninikeza ukuphumla. Eyakhe ijokhwe ilula, angeke wazithwalela inyembezi zeminyaka, uyazathula akunikeza uxolo. NakuYesu wafa emnqamlezweni efela wena, nobana ngabe uyasidela, uYesu wafela wena. Nobana ngabe uthi wena unezono, uYesu wafela wena, ngoba ziyaxolelwa. Ngoba ekuhlaleni ubizwa ngobunxila, uYesu wafela wena. Ngoba sewungabonwa velu, uYesu wafela wena. UYesu uyayibuyisa ivelu noma ubungabonelwa ntoni, uYesu uyayibuyisa ivelu. Ixabiso lakho intombi alibuyise, ixabiso lakho indoda alibuyise. Ndithetha ngoYesu, indoda eyakufelayo, indoda ekumemayo namhlanje. Akunyanzelekanga kube nje ebomini bakho, akunyanzelekanga kunje empilweni yakho. Nangu Yesu uyakubiza namhlanje, uthi ndimile emnyango ndiyaqoqoza, ukuba ubani ogqitha ngale ndlela, uba ubani ongena emola, uba ubani osemotweni uthe waluvula ucango, uthi uYesu ndiyawungena ndidle naye. Uthi uYesu ndiyawungena. Uthi umile uyaqoqoza, eli sango eqoqoza kulo yintliziyo yakho. Uthi khamvulele, uqoqoze emasangweni entliziyo yakho, khamvulele, uthi uzodla nawe. Ayikho into nencinci enakulahlekela xa uza kuYesu. Ukusuka oko uyawuzuza ubomi obungunaphakade. Kwakunini uzama, kwakunini ukhala, kwakunini uhlekwa, kodwa namhlanje nasi isisombululo, nantsi indawo eyokuphumla, nali lapho lokosula inyembezi, nabu ubomi obungunaphakade, nalu uxolo kwakunye noThixo, nantsi indawo yokungena ekungekho namnye oyayo kubawo engayi ngoYesu. UThixo abayizuna unemnqweno, uThixo unomnqweno, uthi yanga bonke abantu, uthi yanga nonke kule ndawo ningasindiswa, nifikelele kuyazini inyaniso. Akekho umntu oyanimela ngaphandle koYesu owanimelayo. Yizani nonke, ubuyasindwa ngumthwalo. Umthwalo udla wena, awubadla abahlobo, iva wena, kulila wena ebusuku, kukhala wena ebusuku. Nguwe ongafumana ukuphumla, nguwe ongenaxolo. Abahlobo sebengekho, abakhelwane bengekho, kodwa nakuYesu, uYesu angasaza kushiya, uYesu aza kuthwalela. Uthi yizani nonke nakuyifumanela ukuphumla imiphefumlo yenu, imiphefumlo yenu enokuxakeka siyakuyifumanela ukuphumla imiphefumlo yenu. Haleluya, haleluya. Izani kuYesu, uthi izani nonke nina basindwayo babulaleka imithwalo, ndiya kuninikeza ukuphumla. Sisethembiso athi xa nimema nisamkele esi simemo uYesu azaninikeza sona. Yiza kuYesu, noba ungutata, noba ungumama, noba ungumntana, ngoba ayina-age, ayinayo i-age. Leli sango lisavuliwe, livulela lonke abantu. Uthi ohlabela inceba yavela, yavela eGolgotha, inceba yavela, yayovela eGolgotha, isenziwa nguYesu, eyenzela thina abantu emhlabeni, ngoba inyaniso emsulwa yeyokokuba angeke waphila kulo mhlaba ngaphandle kwaYesu, ngeke waphila kulo mhlaba ngaphandle kwaYesu. Naku namhlanje uyakuinvayitha, uyakuinvayitha namhlanje. UIsaya wathetha ngaye, uthi ubana ngaba indoda edeliwe, shiywe ngabantu, indoda enomvandedwa, uthi besiba ungabandezelwayo nguThixo, kanti yena olalo ngwabethelwa izikreqo zakho nezam ukuze thina sibe noxolo noThixo. Akazange atsho nto, waba njengemvu, imvu phambi kwabachebi bayo. Akazange athethe, wawuvula umlomo, kodwa engqondweni nasentliziyweni yakhe kwakukho wena, kwakukho wena nam. Ubona ngaba sisindise, asihlangule emandleni obumnyama. Wanyamezela umnqamlezo ngenxa yakho. Namhlanje uyakubiza, namhlanje uyakumema, khawuze kuYesu azotshintsha impilo yakho. Khawuze kuYesu azoguqula impilo yakho. Khawuze kuYesu, nendlela ubujongeka ngayo uyasibuyisa isidima. Khawuze kuYesu azokwethula imithwalo, azokunikeza ukuphila. Ngemivimbo yakhe saphiliswa. Unokuphila, unobomi obungunaphakade, unoxolo elegqitha uxolo emhlabeni. Ngeke wakushiya sawusengxakini, ngeke wakuyekela, uyawuba nawe. Nali lifa, eli lifa eli lelakho nenzala yakho, lilifa lakho nabantwana bakho. Nali lifa. Guqukani ke ngoko, zitsingi izono zenu. Guqukani ke ngoko, sasulwa amatyala enu. Igazi likaYesu lisazosula izono. Noba ungathi mna ndabulala, uya kuzosula ezo zono, singabi sabalwa. Noba zingqombela, noba zinjani, kodwa ziyahlanjwa okwekhephu, ziyahlanjwa. Buya kuYesu, buya kuYesu, buya kuYesu. Akunyanzelekanga kube njalo ebomini bakho, akunyanzelekanga. NakuYesu yena loxolo, nakuYesu unempendulo zobomi bakho, nakuYesu unempendulo zale mibuso onayo ngoku. NakuYesu wakothula lo mthwalo. Yiza kuYesu, yiza kuYesu, my sister, yiza kuYesu, yiza kuYesu. Oh, isango livuliwe, isango livuliwe, yiza kuYesu. Wow. Noba kwenziwa ntoni ngubani, kodwa yiza kuYesu ngoku, uzawufumana uxolo, uzawufumana uxolo, my brother. UYesu Uyakhulula umfana. uyamkhulula umfana. UYesu UYesu uyakhulula umama. uyamkhulula umama. UYesu UYesu uyakhulula igqirha. uyakhulula indoda. Yes. Uyakhulula utata. Jesus. Wephethe umthwalo ungekho kuYesu. Thembe ntoni? Dala uzihamba izinto. NanguYesu. Kudala ukhothama kwezi altars. NanguYesu. Asithethi ngamntu apha. Asithethi ngabhishophu apha. Asithethi ngamfundisi kule ndawo. Jesus. Asithethi ngamzalwane ohambe wayijika eli ndlela. Sithetha ngoYesu. UYesu. UYesu kuphela. Siyayizazi izinto ezenziwayo Jesus. ngabantu abathi bayakholwa. Haleluya, isengenzeka. Awufuni uYesu ngenxa yethu. Hey. Hayi bo, dlula emntwini, Gqitha emntwini uze dlula kuYesu. emntwini. Jesus. Sibonele. Hey. Haleluya, le nto ifuna uvume, uzibonele, Jesus. uzivele. Ayinanto kwenza namntu, ayinanto kwenza nabhishophu, Hallelujah. ayinanto kwenza namfundisi. Oh yes. Inanto kwenza nabomi bakho nesivumelwano. Uyakubiza uYesu. UYesu. Uhlaleleni Hey. emthwalweni, uhlaleleni ebumnyameni? Uyabizwa. Uyabizwa nawe. Uyabizwa. Uyabizwa kuYesu. Uyabizwa. Ndiyabona kunendoda ayabizwayo ingaboni. Ithi iBhayibhile yeva uYesu edlula esixekweni ehamba nendimbane. Jesus. Weva Hey. ukuthi nakuYesu, yakhala yathi, "Yesu, Oh Jesus. ndenzela inceba." Angakwenzela inceba. Yayiphakathi kwabantu, Hey. yayihamba nendimbane, Nathi inceba. kodwa ngenxa yokwazi, haleluya, Ungayifumana le ukuthi nceba. udinga kangakanani uncedo, Jesus. zangabheke abantu bazothini. Oh yes. Wakhalela impilo yakho. Jesus. Khalela impilo yakho namhlanje. Jesus. Siyeke thina. Jesus. Siyeke singabazalwane. Hey. Sizenzile izinto, mntasekhaya. Hallelujah. Siyeke singabefundisi. Hey. Siyeke singabhishophu. Jesus. Dlula, yiya kuYesu. Iza kuYesu. Gqitha uYesu. uYesu. Yes. Hayi, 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 hayi. Oh. Hayi, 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 hayi. Ithi iBhayibhile, hayi. Yithi Yesu nje kuphela. Hey. Wayembethe ingubo emnyama. Jesus. Ithi iBhayibhile wathi uYesu, "Mbizeni." Haleluya. Kulaa ndawo uYesu wayehamba kuyo, kithi iBhayibhile wayengabhalelanga kuye. Khona indawo ayesiya kuYesu, Jesus. elandelwa indimbane yabantu, i-crowd, kodwa isililo sale ndoda sadraw i-attention yakhe. Hey. Satshintsha i-agenda kaYesu engabhalelanga kuye. Wathi, "Ngubani nalo ndikhangelayo?" Wathi, "Ngubani nalo ndifunayo phakathi kwabantu?" Wathi, "Ngubani ondikhangela phakathi Jesus. kwezinto ezingaka?" Hey. Wathi, "Ngubani ondikhangela phakathi kwexesha labaprofethi bomxoki?" Wathi, "Ngubani alondifunayo?" Wathi kuye, sopheka kuye, wabuza, "Ufuna ndikwenzele ntoni?" Yazi yambona kaboni. Thank you, Jesus. Haleli, kodwa ufuna avume. Ndiwathi, "Ndenzele inceba ndibone." Ithi iBhayibhile wasuka wayihlubula ingubo emnyama wayemphethe. Haleluya. Wenza kuYesu emphethe ingubo emnyama, kodwa wayihlubula. Weza kuYesu. Wambathisa inkazimulo, wamlandela. Uyalandela uYesu, wamlandela. Jesus. Batshintsha ubomi bakhe. Uyalandelwa. Hey. Akulandelwa cawe. Hallelujah. Kulandelwa uYesu. Kulandela uYesu. Akulandelwa status. Oh yes. Kulandelwa uYesu. Kulandela uYesu. Yesu. Akulandela mzalwane. Oh yes. Kulandela uYesu. Kulandela uYesu. Uphaqiwe ngabantu becawe. Hey. Landela uYesu. Kodwa khawulandela uYesu. Landela uYesu. Landela Ithe uYesu. ecaweni. Ivumele wena. Hey. Ngabanye abathaya namhlanje. Haleluya. Abathi ndilandela wena. Yesu. Ndilandela wena. Ndilandela wena Yesu. Landela. Uyalandela. Uyakubiza. Unedinga na. Uyakubiza. Jesus. Yini na mntasekhaya ufelani? Inantsi inkululeko. Undixolela uspenda. Unantsi inkululeko. Ifuna le nto uvume qha. Ayidingi imali ifuna isivume. Vume ngentliziyo ikhona. Funa nje loo nto. Ufelani? Uyeke ukuvuma. Ufelani? Uyakuvuma entliziyweni. Vuma uYesu. Ndamvuma ndabalelwa iminyaka kodwa usoze umncinci kangaka. Ndingena wangena ingxaki ndavuma uYesu. Zange ndivume bantu. Zange ndivume bazalwane ndavuma uYesu. Wangena yena entliziyweni. Yhu! uYesu uyangena entliziyweni. Mvume ngoba nabamvumayo namhlanje, ngoba nabamvumayo uYesu anamandla. Ngoba nabamvumayo bayangenile. Uyalubona uThixo empilweni yakho. Ufika uYesu njengetyhefu aqhomfa ubufebe. Afika uYesu njengetyhefu aqhomfa utywala, aqhomfa unxano lwezono. uYesu thetha ngale ndoda, thetha ngoYesu, thetha ngoYesu. Udinga yena mntasekhaya, udinga uYesu. Yona nto unomthwalo usinde emphefumlweni. Ewe, unganemoto ube nezinto zonke, kodwa ungenaYesu awunako ukuphuma. Sikwimo yothandaza, sikwimo yothandaza. Mfundisi uNdlondlo izothandaza. Jesus. Mfundisi uNdlondlo izothandaza. Sikwimo yothandaza. Mighty Jesus. Yizani nonke nina nisindwayo, Jesus. ndiza kuninikeza ukuphumla. Ngoba umntu ongenaYesu ebomini bakhe, noba nganayo icawa, kodwa umntu ongenaYesu uyasindwa. Yizani kum nonke nina nisindwa imithwalo, ndiza kuninika ukuphumula. Ukuphumla kukho malini yakho, ukuphumla kukho sikolweni onaso, kodwa ikhona indoda enika abantu ukuphumula. UYesu, uYesu uyakhulula, uYesu uyahlakula. Uyakhulula. Thandaza. Siyathandaza ngawo lo mzuzu Mighty Jesus. egameni likaYesu. Singaziphakamisa izandla zethu nawo kulaa ndawo umi kuyo. Mighty Jesus. uYesu uyafikelela, akanayo ilimithi. Jesus. Haleluya. Siyathandaza ngawo lo mzuzu. Ake sithethe namazwi sithi, Nkosi Yesu, namhlanje empilweni yami ngena wenza utshintsho, ndinikela ngobomi bami, sixolele izono zami endizaziyo nendingazaziyo, ndenze umntwana wakho, igama lam liphale kwincwadi zobomi, licime kwincwadi zobumnyama zikaSathana ngegama likaYesu waseNazaretha. Nazaretha. Siyathandaza uYesu semncedile, sengenile ngaphakathi kuwe. Vula umlomo wakho ubulele. Jesu, siyabonga Nkosi yamakhosi, wena ulungile. Akekho njengoThixo, uyaphila. Namhlanje umkhulu ubungangamsha bakho bobucela lomhlaba, inkazimulo yakho bayigcwala ubomi bethu, amandla okusindiswa akagcwala umhlaba wonke, amandla oloyiso akagcwala umhlaba wonke, inkazimulo yakho bayigcwala abantu bakho. Jehova olungileyo, sindiso lwakho oluhlala entliziyweni zethu, Nkulunkulu omhle nothando, elona lowo mchukumise ngengalo yakho, elona lowo mbambe ngesandla sakho, elona lowo mthwale ngamagxa akho, wena Nkulunkulu osifelayo. Nanamhlanje siyabonga ngegazi lakho, siyabonga ngenkazimulo yegazi lakho, siyabonga ngamandla lakho, siyabonga ngabanyulwa bakho, siyabonga ngenhliziyo zonke ezivumayo egameni likaYesu waseNazaretha. Siyabulela Nkulunkulu omhle nonothando egameni Jesus. Sisekwimo yothandaza. Hallelujah. Sikwimo yothandaza abantu baseFilipi, bantu baseKapa, sikwimeko yothandaza. Jesus. Ndifuna uthandaza nabantu abathathu namhlanje. Oh, yes, Jesus. Owokuqala umntu olapha ngumntu othi, Yesu, ndinguyelo. Hallelujah. Impilo yam, Yesu, idinga wena. Dinga wena. Ndiwazamile amancedo. Jesus. Ndizama uncedakala, ndaspenda, kodwa impilo yam ayancedakala. Jesus. Lowokuqala endifuna uthandaza naye ngumntu othi, Yesu, ndinguyelo. Hallelujah. Ndidinga wena. Dinga wena. Ndidinga wena ebomini bami. Jesus. Ubukhona lo mntu nobuhamba ngendlela. Hallelujah. Ubukhona umuntu namhlanje othi, Yesu, ndinguyelo. Thatha nantsi impilo yami, Yesu. Xa iphethwe ndim impilo yami iyaduka, kodwa Yesu, ndinguyelo, thatha nantsi impilo yami. Ubukhona nobuhamba ngendlela. Hallelujah. Ungolula isandla sakho. Jesus. Uze kule ndawo sibeke izandla. UYesu uyamkelwa, uthi, ndimile emnyango, ndiyanqonqoza, ndifuna ubani onovula icango. Ukhona uYesu, ukhona uMadida, ikhona indoda enamandla, ikhona intsimbi ehlazinye intsimbi, Jesus. Yesu. Funa uthandaza nalo mntu ngoba ulapha phakathi kwethu, uthi, Yesu, ndiyakudinga. Jesus. Sibonise ngesandla sakho. Hallelujah. Okanye uzapha ngaphambili, sizothandaza nawe. Lo mntu othi, Yesu, ndiyakudinga, ungasondela. Othi, Yesu, hlamba nabo uboni bam, ndisisoni, ndingumoni. Jesus. Izono zami ndifuna zixolelwe. Emadoda, ziyaxolelwa. Emadoda, ziyacikwa. Emadoda, ziyacikwa. Nobuliphara, nobudayisa nge-drugs, Hallelujah. noma wancanywa ijele, emadoda, izono ziyacikwa, ziyacikwa izono. Noma wabulala abantu, emadoda, izono ziyacikwa. Ayikho ibhokhwe, Jesus. ayikho isangoma asingacika isono somuntu. Ikhona indoda, uYesu uyasicika, ziyacikwa, Master ziyacikwa izono. Jesus.